Adım, soyadım. Moyo imâ, moya familiya. Menim adım, moyo imâ. Seniñ adıñ, tvoyo imâ. Onıñ adı, yego imâ ili yeyo imâ. Menim adım Ayşe. Menim adım Ruslan. Seniñ adıñ Olga. Seniñ adıñ Sergey. Onıñ adı Fatma. Yeyo imâ Fatma. Onıñ adı Üsein. Yego imâ Üsein. Menim soyadım, moya familiya. Seniñ soyadıñ, tvoya familiya. Onıñ soyadı, yego familiya ili yeyo familiya. Menim soyadım Ablayeva. Seniñ soyadıñ Veliyev. Onıñ soyadı İvanov.